Laga ang pagbiyagan, napateg at tradisyon nga mangipakita iti kinapudno, ken kinapateg dagiti pagbiyagan dagiti umili. Tilaga ket agpada iti panaglaga wenno panagabel, nga isuna ket napateg a parte ti kultura ti Ilocano. Daytoy ay proseso ti panaglaga ket saan laing a pagtaudan ti pagbiyagan nga misumit ti mangipakita iti kinapateg ti panagtrabaho, kinapudno, ken kinapateg ti kultura. Dagiti nalaga a produkto, ket simbolo iti kinapintas, ken kinapateg ti kultura. Iti tradisyon ti laga a pagbiyagan, ket agsimsimbolo iti panagkaykaysa dagiti umili, nga isuda ket agtultuloy a mangipreserba ken mangipakita iti daytoy a kultura iti sumaruno a henerasyon. Agbyag Laga de Kawayan, Agbyag Laga Festival!